Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Salam itu hukumnya sunnah. Jawab salam itu hukumnya wajib. Istighfar lo. Ini apaan ini? Ini apaan? Lah, buku ngeliatnya apaan? Emang lu gak puasa? Emang lagi puasa? Astagfirullahaladzim, Deron. Kapan insafnya, kapan sadarnya sih lu jadi adek? Emang lu gak puasa? Alah, udahlah. Dosa. Semua itu masing-masing. Bener. Pahala dosa urusan masing-masing. Tapi babe ini abang lu. Nanti suatu saat babe sudah meninggal di akhirat, dipertanyakan. Punya saudara, punya adik dididik apa enggak? Punya anak dididik apa enggak? Punya bini dididik apa enggak? Tetep babe yang dosa. Udah. Wayahnya sekarang mah lu sadar, lu insaf, biar enteng jodoh, biar rezeki banyak. Lu puasa, lu sholat. Kapan lagi? Mumpung Allah masih kasih umur lu panjang. Ya gimana nantilah kalau saya lagi sempet. Sempet nggak sempet dia sempet-sempetin. Ah udah, jangan ceramah aja. Kalau mau ceramah, ceramah sana di dangdut. Di batuke lo. Ceramah di sini, berisik-bisikin aja. Kalau dikasih tahu sama yang tuaan, tuh udah ajan tuh, ajan asar tuh. Sholat, bapak mau sholat. Sholat. Ya udah, sholat duluan. Jangan minum aja, malu sama orang. Emang kagak malu? Orang pada lewat ngeliatin lu kagak puasa. Udah sono, berisik dah. Huh? Astagfirullahaladzim, kemana ini bocah? Baru mau diajak sholat. Ya Allah, puasa-puasa berat banget ujian. Diajak sholat malah aja pergi. Merat kemana kali? Udah pegel, capek banget ngomelin dia. Huh? Lah, jam tangan babe kemana ya? Aduh, pasti ini mah perbuatan dia nih. Jam tangan duit babe kagak ada, dia kabur. Astagfirullahaladzim. Saya Purita. Jangan ada apa? Ah, nggak ada apa-apa. Yuk ya. Nah itu mau kemana, Dewan? Ada urusan. Urusan? Ada urusan sama teman. Urusan apa? Udah, ntar aja. Ada apa itu anak pergi kayak orang ketakutan? Pasti ada masalah lagi sama babe. Aduh, itu anak bikin masalah lagi aja. Astagfirullahaladzim. Maafin saya lagi. Mau kemana Bang Delon? Buru-buru begini. Main sama teman saya. Oh. Maafin ya, maafin saya Pak Haji. Ini bulan puasa. Puasa. Oh, udah sini. Ayo. Model rumahnya kayak orang kebingungan gitu. Emang dari mana ini? Mau kemana? Dari rumah sih, Pak Ji, saya dari rumah, cuma ada urusan ini sebenarnya sama teman saya. Ya, itu ngomong apa tuh yang dihitung itu? Oh, bisa. Coba Bapak Haji lihat yang benar. Ini apa sih? Surat. Coba lihat dulu yang mana, ini kan bulan puasa, harus jujur. Coba lihat, coba dilihat. Iya ini Pak Haji. Ya, coba sini Pak Haji lihat. Ini duit. Iya, ini rumah duit, ini rumah ini jam babe ini. Ini boleh ngambil, boleh dikasih, apa boleh nyolong ini? Kan jam saya ini mah, Pak Haji. Jam babe ini. Ini duit. Coba sini duit saya. Iya, duit mah kagak ada gambarnya. Habis bisnis sama temen. Oh, iya nanti. Ini Bang Delon. Sekarang kan bulan suci Ramadan, harus banyak-banyak ibadah. Sekarang ikutin saya aja dulu ya. Ikutin Pak Haji aja dulu ya. Oh, jadi saya ikutin Pak Haji? Iya, ikutin Pak Haji. Kemana yang ngomong? Ikutin Pak Haji aja dulu. Kan kita mau belajar surat Yasin, mau sholat, lihatin dulu belajar. Kita ikutin ya. Iya, suruh ngikutin muter, ngikutin jangan ambil air wudhu. Modelan ikutin ayo. Oh, saya ikutin ini. Karena ambil wudhu dulu. Bukan muka, kumur-kumur. Buka, tangan. Terus apa lagi? Tangan, masuk, ini, kaki, kosong, iya, ketiga. Nah, coba. Rorol. Baju amat, Non. Ya, action. Pertanggungjawabkan. Kan. Yuk, lanjut aja ya. Bener. Ini motor agak gerecek aja ya. Tadi padahal mah nggak ada motor. Action. Astagfirullahaladzim. Maafin saya, Pak Haji. Mau kemana Bang Delon? Buru-buru begini. Mana ya, saya juga bingung ini. Lah, mana kayak orang kebingungan nih kayak. Nang pelingkup. Cut. Tunggu, paling potong dulu. Action. Yuk, silakan. Ini ada potongan di dalam. Bang, kamera. Action. Ini Bang Delon kayak orang kebingungan begitu, Bang, ada apa lu dari Enggak kenapa-napa sih Pak RT. Saya cuma PRT lagi ya. Itu kan Pak RT mulu sih. Ah, gila. Pak RT. Pak RT mulu. Pak Haji, Ya. Haji. Ayo ulang lagi. Yuk, ulang. Kemarin. Udah tuh ngerol terus lah yuk. Ayo ngerol terus Pak Haji. Action.